Районыбыздың бәхетле күгәрсенкәй төркеме оештырып ебәргән самауыр байрамдарының йомгаклау сараһы ошо көндәрдә Зәйнәп Биишева исемендәге паркында булып узды. Без Йомагжа касабаһынан бул байрамга бик дәртләнеп, йыйынып, күмәкләшеп, менә апайдар белән, һылудар белән бергәләшеп килдек. Байрам бик күңелле үтә. Бүтәгезгә уңыштар, итәнлек, һаулык теләйбез. Күңелле булһын байрам. Без менә бул Гәрәбә төркеме, бүтәһелә күңелле итеп йөриләр менә бул фольклор төркеменә. Дәртләнеп, менә апайдарыбыз, өлкән апайдарыбыз һәрберсе уйнайдар, музыкаль инструменттарда йырлайдар, токмактар сыгаралар, менә шигырьләр һөйләйдәр. Шуның белән үзләре сыгаралар дип әйттем инде. Менә шул дәртләнеп йөрибез Гәрәбә төркеме һеҙҙең ҡаршығыҙҙа. Бүтән республика халкын, бүтән районыбыздағы халыктарҙы Башҡортостандың 100 йыллыҡ юбилейы белән ҡотлайым. Һәммәгеҙгә лә иҫәнлек, һаулыҡ, тыныслыҡ теләйем, ғаилә бәхеттәре теләйем. Самауыр байрамдары быйыл һәр ауыл биләмәһендә уҙғарылды. Йәмле, сағыу, йыр, бейеү менән һуғарылып барған сараларҙы беҙҙең ижади төркөмдә барып күрҙе. Республика көнөндә төрлө ауылдарҙан йыйылған инәйҙәр һәм апайҙар һый ниғмәттән һығылып торған өҫтәлдәр ҡуйҙы. Һәр өҫтәл уртаһында самауыр торҙо. Bütün rayон халқын, bütün коллегаларымды, Башҡортостан халқын ошо самауыр сәйе байрамы менән ихлас күңелдән ҡотлайым. Бөтәһенә лә оҙон ғүмер, бәхет, шатлык теләйем. Чаем мы гостей встречаем, самоваром не стареем. И когда напьемся чаю, если хочется запеть, самовары русские, руки мастеров искусные, и поют и пышут жаром наши чудо самовары русские. И поют и пышут жаром наши чудо самовары русские. Исимовское сельское поселение сегодня, в День Республики Башкортостан, представляет вам русский стол с самоваром. Такой же праздник у нас проводился на днях в нашем Исимовском сельском поселении. В русских традициях самовар всегда ставился в центре стола. И угощения, блины, баранки, пироги. Мы от души приглашаем вас всех подойти к нашему столу и угоститься нашими пирогами. Из Мордовского села к вам приехали сюда. Шумбрата до Ялгине. Вот мордовские товары. Потрудились мы на славу. Күңел биреп, йылы һүҙен йәлләмәй һәр ҡунаҡты тәмле, шифалы самауыр сәйе менән һыйланы апайҙар. Кемеһеләр хатта бала саҡ хәтирәләренә бирелде. Элек беҙ бәләкәй саҡтарҙа беҙ өләсәй менән бергә йәшәнек, үҫтек бит инде. Өләсәй беҙгә тәмле итеп сәй яһап бирә торғайны. Беҙ мәктәптән ҡайтыр инек тә йүгерешеп, шул йүгереп өйгә кергәс, бәлеш еҫтәре аңҡып тора, шундай тәмле. Өләсәй шулай самауыр ҡайнатып, сәй менән беҙҙе ҡаршы ала торғайны.
Уның тәмле сәйләре менә истә калган, шундый тәмле, төрле үләндәр халып, төрле самавырда ушлай кайнатып, самавыр өстендә сәй бешә, төтен һеңепме, ниндидер тәм үзенсәлекле инде, ниндидер шундый тәмле сәй була торган инде. Без шуны эсеп, кайткас сәй эсеп, бәлештәр ашап, шулай үй эшләрен эшләшеп, өләсәгә шулай шатланып йөргән сактарда күп искә төшерәбез инде. Күгәршин авылынан бәйрәм сайын самавырларны өстәлдән төшмәй, әмма хәзер самавыр чәйе үткәргәннән соң, келәтләрдән тузанлы самавырларыбызны тазартып, кабат өстәлгә мендердек. Шуннан менә кара чәй эчәбез, яшел чәй эчәбез, һәм менә без һәр вакыт әзерлибез үлән чәйләре. Ушакка күмер алдым, самавырыма салдым, самавыр чәйләре эчеп, мәсихәт алдым. Кунактар дәртле, егәрле апайдарның такмактарына кушылып йырланы, рәхәтләнеп бейене, күңел асты. Байрам сараһы катнашучыларга рәхмәт хаттары, истәлекле бүләктәр тапшыру белән тамамланды.